Shed Moch a di hwthio'n ffordd i'r tu blaen yn barod am yr ocsiwn fawr a di ffindio gwyneb cyfarwydd hen ffrind I fi ar Shed Moch, Hugh Williams. Ti'n o lew? Da, i'r oes yma. Dwi'n dweud Hugh Williams, Hugh Bush wyt ti, bawb ynddo. Beth ti'n cael yn nabod, ie? Ie, erbyn hyn. A mae yna dred go lew ar y funud, oes yw? A nhw'n gwerthu'n ei dam yndi? Ynda. Ti'n dda iawn, chwarae teg? Mae nhw wedi bod yn gwerthu'r pare a mae'r tred wedi bod yn oreit, ond mae'r pen campwr ar y ffordd fewn yn gobeithio am bris go lew. Dydy'r pleisiau moch yn wedi bod yn codi fawr iawn, achos mae dyn ni'n gwybod bod yna dred mawr ar y wyn a gwartheg wedi bod ddiweddar, ynddo? Oes, ia, meddwl I amdano fo, di bod nhw, mae nhw wedi medru industrialisio moch, dydy. O, reit. Chi, yn yr unedau mawr ma, efo bydde rheoli tymheredd a falle. A meddwl chi am yr byd cywyn eir a dofetnod rhy fath, de. Wedyn, wrth bod nhw wedi gwneud hynny, maen nhw wedi cadw pris porc a... Maen nhw'n gallu cynnyrchu fo'n eitha resymol o'r hed a costau isel, achos bod nhw'n gallu gwneud o ar sgêl, chi'n meddwl? Dyna dio, ia, dyna dio. Reit, dyma ni, pen campwr sengle, Teulu Jenkins. A mae'n chwip o sbinwch fynd ydy. O sbinwch dda. Dda, rhag gorol o sbinwch. Mae yna groes Cymraeg a yna groes o bitren yna. Swn I ddim bod yna bitren yn I oes, nôl I chlysgio hi a'i siap I de. Mae yna lot beconers fysa hon, fysa hon yr hynna o'r categories fan hyn, fysa. Basa, cytar trwm neu beconer o'ch chi'n sy'n gwneud I dorri, mae'n go mawr I wneud becon a porc. Ie. Mae'r bids mi fyny fesul 10 pint. Dydy ddim yn wyllt iawn, tŵ. Na, gdi. 400 neth y pen campwr llynedd. Ia, mae hon crafu 300 mae hon rwan. Dwi'n trio ffindio'r beirniad, Mr Steve Loveless, os yw I Dorset. Maen nhw'n arfer bod yn eitha awyddus I brynu'r pen campwr. Yndi, mae Loveless yn... Mae o reit brysur yn y disas moch lawr yn ochr yna, rwad ydi. Mae'n symud wan, 370. Diolch hwnna, gen I rowndiau I 400 o leia i ni gael matcho'r llynedd. Mae dros 400 wan. Mae di pasio, ffôn 420. Dwi'n yn gallu gweld pwy sy'n bidio yma. Mae'n ambell I gigydd ar ei lle, mae'n siŵr yw. Mae'n siŵr I chi bod yna, does? Ti'n mynd bidio ar y sleid yn ochr yw ti? Na. Reit, dyma ni, mae'n wrthol yn mynd lawr ar y pen campwr. Teulu Jenkins yn edrych yn falch iawn ar Ribanen, Cahwfan yn mynd yn y canol. 500. Ac yn heiddiannol hefyd, mae'n ben campwr y ffair. A'r safon wedi bod yn uchel. Mae'n bictiwr os bydwch chi, mae'n gig rosti dydy. Dwi'n siŵr bod hwnnw'n gyndyn o'i gwerthu hi. Blwyddyn gynta'n cystadlu, Steffan yn dangos fan hyn ar teulu yn y cefndir. Dych chi am 550 gwerthu swn I. Ie, pres di bopeth yn felyn heli yw. Dwi'n gwybod, dwi'n gwneud dim byd ebdo yn rwch. Dyma ni de. 550 o bunnoedd. Werthodd hwnna dda wan. Werthodd chi ddeud gyna 400 o nid yna. Ie, 550 o bunnoedd i'r pen campwr. A heiddiannol iawn hefyd. Hyw, hwn I mlaen I weld be'n eitha para nesa. Diolch am y tro. Croeso. Parhau yma yn y Cylch Moch. Maen nhw'n prysur fynd trwyddyn nhw a mae'r pare beddigol ar y ffordd yn o fian. A Hugh Williams yn dal yma'n cadw'r cwmni fi. Mwynhau'r gwerthu yma, Hugh. Mae'n gwerthu jobio di. Un dwi wedi weld gebella dim yn gwerthu lle. Falle bod o'n byw ddigon lleol. Anaml iawn neith rhywun anno adre, ynddo? Mae'r bris rwle'n debyg I beth os o'n fod ar y cyfel y cyfryw, ydi o ddim? Diw yn di, chi. Diw. Na, mae eisiau gwerthu nhw. Os ywch chi ar beth adre, mae sod's law fel mae Sais yn dweud. Bydd wedi cael cnoc neu rhywbeth am o'n costio, a mae'n mi fytydd bob dydd ar ôl mynd adre wedyn. Fes y marced de. Fes y marced I de. A chi baro foch am hwn. O'n i'n gwybod tan dwi'n o blaen, chi'n bod y marciau dion ar groen y môr, yma beth ar Petrens ac yn y blaen. Maen nhw'n dweud bod hwnna'n stenio trwad i'r braster yn y cig. Im gymaint ar ei gefnod yr ond ar ei feli porco de. O, reit, oce. Bydd lot o foch glas ys dalwm, chi Saddleback Cross, Wells neu Landres. O'na CD cut yn y cig bol de. A dydych chi'n gweld
bonio'n y blew mewn ffordd oedd o de. O, ie. Os da rhyw wawr fyd drwyddyn nhw de. Ac o hwnna'n dod ar pris lawr wedyn, oedd y bwtcheriaid ddim eisiau hwnna mewn ffordd. Do'n nhw'n isio fo, na, dim am bod yn byd y mater na fo, mond am bod o ddim yn plesio llygad de. Ie, wel, na beth sy'n bwysig, na fel fan siop, pennau siop ydyn, de, a mae rhywbeth sy'n edrych a dda'n gwerthu, dio. Y llygad sy'n prynu bob peth de. Ie, di gorau. Mae hain yn ewan, mae hain yn ei 400. 400 yr un. Hain gath y gil wobr. A hein di'r par pencampwyr. Hain, cha be, mae'n drwg iawn gynnau, ond mae'n nesaf, dwi'n gweld o'n. Hain ydy'r par. Hein di'r par pencampwyr, ia. Ew, dwi'n drysu. Dwi'n siŵr na Mark Horsley di dyn yma. Ie, Mark Horsley, dwi'n abod o'n. A tho'n dda iawn yn ffairia Lloegar. 420 yr un. O, hwnna'n bris da, hefyd. Bris da am bar, doedd? Oedd, chwarae teg, a mae'n o'n bar bendigedig. Bar da iawn, werth i gweld. Gwych yw. O ia, difyr iawn fel arfer. Sgen ti drelar yma, mae'n mynd yn hwyr na dydd i byrnu lawer yn byd y ti wan. Rwy'n beth dwi'n siŵr yn dadro i fideo di fi'n hyn. Rwy'n drwy garad. A dwi'n dal ti'n ôl. Diolch yn fawr iawn. Croeso fel arfer. Wel, ydyn y ffair nesaf. A chi, diolch yn fawr.